Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ, āmisaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhaṇūpasamāṃ yamaggaṃ, duggataṃ saraṇaṃ bhaṇāmāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ, āmisaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhaṇūpasamāṃ yamaggaṃ, duggataṃ saraṇaṃ bhaṇāmāmi jinaṃ. Arahaṃ လူမင်း နတ်မင်း ဗြဟ္မာမင်းတို့၏ ကြည်ဖြူကောရောပူဇော်အထူးကို ခံယူတော်မူပေထသော Arahaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့၏ ကျောက်ထီးသံတု အလေးအမြတ်ပြုအပ်သော ဆရာတဆူဖြစ်တော်မူပေထသော Arahaṃ ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်၌ မကောင်းမှုကို ဘယ်သောအခါမှ ပြုတော်မမူပေထသော Arahaṃ 1500 ကိလေသာကို ဝါသနာနှင့်တကွ အထုံငွေ့မျှ မကျန်ရအောင် အရဟတမဂ် မြတ်သန်လျက်ဖြင့် ချိုးဖျက်ဖျက်ဆီးပေးတော်မူပေထသော Arahaṃ သံသရာကို လဲစေတတ် သံသရာကို ချဲ့ထွင်တတ်သော တဏှာ မာန ဒိဋ္ဌိ အစရှိသော ပပ္ပင်စာတရားတို့ကို အရဟတမဂ် မြတ်သန်လျက်ဖြင့် ချိုးဖျက်ဖျက်ဆီးပေးတော်မူပေထသော Bahī antasayaṃ နာလာဂီတိ ဇိဇမာန အင်္ဂုလိမာလ တစ္ဆက ပရပိုက်၏ နန္ဒောပနန္ဒ ဘဂဗြဟ္မာ အစလာတိ အပယံ ရာဂ ဒေါသ မောဟ မာန ဣဒ္ဓါ မစ္ဆရိယ အစရှိသော အတွင်းရန် ထိုအပယံ အတွင်းရန် နှစ်တန်သော ရန်တို့ကို အကြွင်းမဲ့ ချေမှုန်းကာ ဖြတ်ဖြုံးလျက် အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူပေထသော Sugataṃ ကောင်းသောစကားကို ဆိုတော်မူပေထသော Dugataṃ ကောင်းသောနိဗ္ဗာန်သို့ ကြွသွားတော်မူပေထသော Āmisaṃ မနန်းယှက်သော ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော Virajaṃ စိတ်ကိုပူလောင်စေတတ် စိတ်ကိုညှဉ်းနွမ်းစေတတ်သော ကိလေသာမြူညစ်ကြေးတို့မှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပေထသော Lalitaṃ စိတ်အနောက်အကျိုး ကိလေသာမျိုးတို့ မရှိသည်ဖြစ်၍ အလွန်မတန်မှ သန့်ရှင်းစင်ကြယ်သော စိတ်တော်ဖြင့် ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့ကို မြူကာ ပရိတ်တလေးပါးတို့၏ အလယ်ဝယ် တင့်တယ်စွာ စံပယ်တော်မူပေထသော Atulaṃ လောကသုံးပါးတွင် သီလ သမာဓိ ပညာ ဝိမုတ္တိ ဝိမုတ္တိဉာဏ ဒဿန အစရှိသော ဂုဏ်တို့ဖြင့် တစုံတယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့် တူတော်မမူ အတုမရှိ တဆူတည်းသော ဘုရားရှင်သာ ဖြစ်တော်မူပေထသော Saraṇaṃ ကျင့်စရာမှန်သမျှတို့ကို ဆရာမခိုတရားမှုဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ထိုးထွင်းလျက် အပြည့်အစုံသို့ ရောက်အောင် ကျင့်ဆောင်ပြီးစီး အောင်မြင်ပေါက်ရောက်တော်မူပေထသော Tibhaṇūpasamāṃ ဘုံသုံးပါး၌ ဖြစ်သော သင်္ခါရတရားမှန်သမျှတို့ကို အရင်စစ်လိုက်သော ဒုက္ခကြီးသာ ဖြစ်ကုန်၏။ ဝါဒုက္ခသစ္စာ စင်စစ်အမှန်ပင် ဖြစ်လေ၏။ ထိုသင်္ခါရ ဖြစ်ဒုက္ခ ပျက်ဒုက္ခတို့၏ ကုန်ရာ ဆုံးရာ ချုပ်ရာ သိမ်းရာ ငြိမ်းရာ ဖြစ်သော နိဗ္ဗာနတကသဘက်သို့ လှမ်းတက်ပြေးတော်မူပေထသော Yamaggaṃ တလောကလုံးတွင် မည်သူတစ်ဦးတစ်ယောက်မှ မစွမ်းနိုင်သော ဝါရှင်သာရိပုတ္တရာ ရှင်မဟာမောဂလန်တို့တောင်မှလည်း မစွမ်းနိုင်သော ရေမီးအစုံအစုံ တန်ခိုးပြရိယာတို့ကိုလည်း ပြခြင်းငှာ စွမ်းနိုင်တော်မူပေထသော Duggataṃ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ချမ်းသာစင်စစ် အမှန်ပင် ပေးတတ်သော Saraṇaṃ ကိုးကွယ်လဲလျောင်း ပုန်းအောင်းမှီခိုတတ်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့အား ဝဋ်ဆင်းရဲမှ ထုတ်ဆောင်ကယ်တင်၍ နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသော ကမ်းတစ်ဖက်သို့ တင်ပို့နိုင်စွမ်း လမ်းပြနိုင်စွမ်း လမ်းညွှန်နိုင်စွမ်းလည်း ရှိတော်မူပေထသော Jinaṃ မဂ်ငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား မေ မယံ ကျွန်ုပ်သည် paṇamāmi ရိုသေစွာဖြင့် ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ဘူလောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ခုံဖမ်း ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတ်တီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစဲမည်ဖြစ်ပါ၍၊ အို လောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ခုံဖမ်း ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတ်တီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လတံ့ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ No āsavo dhammo, no āsavassa dhammassa vipākapaccayena paccayo, ekaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe kabaḷīkāro āhāro. Imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārasampayuttakānaṃ āsavānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. No āsavā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpajīvitindriyaṃ katassa rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo tīṇi, jhānapaccayena paccayo tīṇi, maggapaccayena paccayo nava, sampayuttapaccayena paccayo nava. Āsavo dhammo, no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā āsavā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No attavo dhammo, no attavutthā dhammattā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā no attavā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Khandhā vitthutā vippayuttapaccayena paccayo. Vitthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattaṃ. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattaṃ. Vitthū no attavānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā no attavā khandhā purejātattaṃ. Imattha kāyattha vippayuttapaccayena paccayo. No attavo dhammo, attavutthā dhammattā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vitthū attavānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. No attavo dhammo, attavutthā dhammattā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vitthū attavānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. No attavo dhammo, attavuttha ca no attavuttha ca dhammattā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vitthū attavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Attavo ca no attavo ca dhammā no attavuttha dhammattā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā attavā ca sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā attavā ca sampayuttakā ca khandhā purejātattha imattha kāyattha vippayuttapaccayena paccayo. Attavo dhammo, attavuttha dhammattā atthipaccayena paccayo. Kammassavo diṭṭhasavuttha vijjāsavuttha atthipaccayena paccayo. Attavo dhammo, no attavuttha dhammattā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā attavā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā attavā purejātattha imattha kāyattha atthipaccayena paccayo. Attavo dhammo, attavuttha ca no attavuttha ca dhammattā atthipaccayena paccayo. Kammassavo diṭṭhasavuttha vijjāsavuttha sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No attavo dhammo, no attavuttha dhammattā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āharaindriyaṃ. Sahajāto attavo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ. Purejātaṃ cakkhuṃ vitthū aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇattaṃ. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇattaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattaṃ. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattaṃ. Vitthū no attavānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no attavā khandhā purejātattha imattha kāyattha atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyattha atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatassa rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No attavo dhammo, attavuttha dhammattā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātā no attavā khandhā attavānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vitthū assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha attavā uppajjanti. Vitthū attavānaṃ atthipaccayena paccayo. No attavo dhammo, attavuttha ca no attavuttha ca dhammattā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto no attavo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ. Āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo dvikkhandhā. Āsavussaṇo āsavussādhammā. Āsavussadhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kāmasavussa-sampayuttakassa khandhā. Diṭṭhasavussa vijjāsavussa atthipaccayena paccayo. Kāmasavussa vatthu ca. Diṭṭhasavussa vijjāsavussa atthipaccayena paccayo. Āsavussaṇo āsavussadhammā. No āsavussadhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ. Sahajāto no āsavo eko khandho ca āsavo ca āsavā ca. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajātā āsavā ca mahābhūtā ca. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavā ca vatthu ca no āsavānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca kabaḷīkāro āhāro ca. Imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca rūpasvitindriyañca. Katassa rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavossa no āsavossa dhammā. Āsavussassa no āsavussassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto no āsavo eko khandho ca kāmāsavo ca. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ diṭṭhasavussa vijjāsavussa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo dvikkhandhā ca. Sahajāto kāmāsavo ca vatthu ca. Diṭṭhasavussa vijjāsavussa sampayuttakānañca khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Hetuyā tassa ārammaṇena vā adhipatiyā na vā anantarena vā samanantarena vā sahajātena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā purejātesinti pacchājātesinti āsevanena vā kammesinti vipāke ekaṃ āhāresinti maggena vā sampayuttena vā vippayuttena pañca atthiyā na vā natthiyā na vā vigatena vā avigatena vā. Āsavo dhammo āsavussadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavussadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavussassa no āsavussassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavussadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavussadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavussassa no āsavussassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Āsavossa no āsavossa dhammā āsavussadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavossa no āsavossa dhammā no āsavussadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Āsavossa no āsavossa dhammā Attavuddasaṃ no attavuddasaṃ dhammattha ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, na adhipatiyā nava, no avigatē nava. Hetupaccayā na ārammaṇe tattha, na adhipatiyā tattha, na anantare tattha, na samanantare tattha, na aññamaññe tīṇi, na upanissare tattha, na magge tattha, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tattha, no natthiyā tattha, no vigate tattha. Na hetupaccayā ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, avigate nava. Tāsavaṃ dhammaṃ paṭicca tāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsave khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo ca anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Sāsavañca anāsavañca sāsavañca anāsavañca dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsave khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, mātā pitu guru saddhā dhammadesakā ca dāyakā. Ime te ca mahāguṇo ahaṃ vandāmi sabbadā. ဘုရားတပည့်တော်သည် အစမတ်တင်သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် မပြစ်မှားမကျူးလွန်အပ်ကုန်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်ဖခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ငယ်စဉ်တောင်ကြီးကလေးဘဝမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် လိမ္မာစေရန်ကျိုးကြောင်းပြသ ဆုံးမပဲပြင်ညွှန်ပြပေးတတ်သော ဆရာသခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဟောပြောပြသဆုံးမပေးတတ်သော ကျေးဇူးတော်ရှင်အရဟံတတစုံ ပုဂ္ဂိုလ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးနှင့်တကွ ဓမ္မကထိကဆရာရှင်မြတ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ် ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ် အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏အပေါ်၌ ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မှုတ်များ ပေးကမ်းထောက်ပံ့လှူဒါန်းခဲ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဤသို့ခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် မသိ၍ဖြစ်စေ တွေဝေမိန်းမော၍ဖြစ်စေ မလိမ္မာ၍ဖြစ်စေ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံသုံးပါးတို့တွင် တပါပါသောကံဖြင့် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့သည် အကယ်၍ရှိခဲ့ငြားအံ့ ဝါအကယ်၍ရှိခဲ့မည်ဆိုပါလျှင် ထိုခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေစွာဖြင့် တောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။